Isi tu li doverba ko Jehova? Akaja tema baši doverba, dali ko Devel ili ko manuš, tani maškaro teme kola ke so kerela pe najveke lafi. I ako nekoj pučela tut, tute akana, dali mangea javeren te ovel len doverba ki tute? Dali mangea tut te ovel tut doverba ko javera? Sigurno bi phenea oja. Baši doverba phenena deka tani sar o pare. Soske? Soske i doverba hem o pare but phares te stekninena pe. Ama but sigate šaj te našaven pe da. Hem o pare, hem i doverba. Ako isi tut pare, ki koja banka bi vložinea len? Ki banka koja tani sigurno, hem isi tut late doverba, ili ki banka koja so isi šanse but sigate te phanlol? Soske ne bi čhivea te pare ki bilo koja banka? Soske mora šukar te razmisline baši adava? Soske mangea te osetine tut sigurno. Te pare te oven ko vistinsko than, hem ako čhivea len ko pogrešno than ili ki pogrešno banka, isi opasnost te našave sa so isi tut. Adava tano isto amare doverbaja. Amari doverba amen šaj te čhiva la ko vistinsko than ili ko pogrešno than. But manuša avdive čhivena pli doverba ko pogrešno thana. Na primer, sa so kerena o manuša isi len doverba ki pli mudrost hem sila. Ili isi len doverba ko politička vodačija, hem ko religiozna vodačija. O religiozno vodačija pobuter isi len doverba ki politika, nego ko e Devleskoro carstvo. Ola mešinena pe ki politika. Hem duri radujnena pe, koga o agjaar vakerde bare manuša taro akava sumnal, zaedno i tale olencar hem konsultirinena pe lencar. Ola tane isto sar o religiozna vodačija tari purani Juda, ko vreme e Isaijaske. Ola falinena pe sine deka lengere politička sojuznikja ka zaštitinen len taro poraz. Ola phenena sine deka sklučinde dogovor e javere političko silencar, kola tane but pomohna, hem osetinena pe sine sigurno. Ama olengoro hovavno pribežište na sine olenge zaštita. Adava dogovor e političko silencar ili adale političko vodačencar sine lenge hovajbe, izmislica. Isto agjaar, avdive da o paše odnos e religiozno vodačengoro, e politikaja, nane te zaštitinel len, koga o Jehova ka uštel protiv olende ko Armagedon. Vsušnost, olengiri doverba ki politika ka ovel pričina baši olengoro uništuvanje. Ki pogrešno banka isi opasnost te našave te pare. Ama ako ko pogrešno than čhivea ti doverba, isi opasnost te našave to životo. Adaleske, o vistinsko pučiba tano, ki kaste isi tu tut doverba? Vsušnost, ki kaste trebela te ovel tut, tut hem man doverba? E Devleskere sluge razlikujnena pe taro akava sumnal, hem olen isi len celosno doverba ko Jehova. Sar sikavena akaja doverba ko Jehova? O najbaro, o najistaknato način sar sikavena pli doverba ko Jehova, adava tano so revno propovedinena o šukar haberi bašo Devleskoro carstvo. Haberi bašo mir hem spasenie. Hem ola otvoreno phenena deka e Devleskoro carstvo tano edinstveno rešenie baši sa o muke, o nevojle, o nepravde, taj o lošnipe so doživinena ko akava sumnal. I adaleske ola tane spremna te keren bare žrtve bašo Devleskoro carstvo. O sledno iskustvo jekhe terne objavitelkakoro potvrdinela adava. Ola sine la leukemija, namboripe kolestar so šaj te merel pe. I pokraj adava, so sine la pharo namboripe, oj mangela sine te ovel opšt pioner. Ili poveke vreme te nakhel ki služba. Jekh periodi sine lake pošukar. Dali džanea so kergja akaja phen? Jekh masek nakhlja ki služba sar pomošen pioner. Posle adaleste, lakiri sostojba uli pophareste hem palo disave masekja muli. Ama sepak, ačhili dži ko krajo duhovno jako. Lakiri daj setinela pe. Sa dži ko krajo, sine poveke zagrižimi javerenge, otkolku peske. Ohrabrinela len sine te proučinen i Biblija, hem phenela sine lenge ka ova zaedno ko raj. Sigurno ka složinen tumen kaj akava iskustvo sikavela bari doverba ko Jehova, hem deka oj sine spremno te kerel žrtve bašo Devleskoro carstvo. Javer način sar sikavena doverba, zapišimo talo ko Psalam 133:1. Ka zamolinav tumen zaedno te čitina adava stiho. Psalam 133:1. I athe phenela: Гледај колку е добро и колку е мило кога браќата живеат заедно во единство. Vo sklad akale stihoja, maškar olende isi edinstvo. Ola tale složna, dži kote služinena e Devleske, ko akava sumnal, kole so delinela le i politika, i religija, hem o razlike maškar o manuša ko materijalno hem nacionalno pogled. Ola tane bahtale, sar soj talo bahtalo lengoro Devel o Jehova. E Devleskere sluge sikavena pli doverba, agjaar so dozvolinena o Devel te vodinel len ko ispravno drumo. Sledinena oleskere merilija bašo adava soj šukar, a soj lošno. Javer način sar šaj te sikava amari doverba, tano koga soočinaja amen so nevolje hem tragedije. Te čitina ko Psalam 61, 46, 1 hem 2. Psalam 46, 1 hem 2. Te dikha so vakerela akava stiho. O prvo stiho: Бог ни е прибежиште и сила, помош која лесно се наоѓа во неволја. Oja, adalen so isi len doverba ko Jehova. Ov olenge tano pribežište, pomoš so lokheste arakhela pe ko pharo vreme. O sledno iskustvo tari amari phen Ronda sikavela adava. Oj doživinda but tragedije. Prvo, lakoro rom kova so na ine Jehovin svedok, podnesingja barajne za razvod. Lakere phraleske sine otkrimo namboripe koleske so na sine leko. Nekobor masekja palo odova muli i romni lakere phraleskiri. Koga hari zakrepningja taro akala tragedije, i Ronda počmingja te služinel sar opšt pioner. Kratko palo odova muli i daj lakiri. Ka složinen tumen deka na sine lokho akale phenjake. Ama so pomožingja la te nakhavel akava pharo periodi? Oj objasninela: Sekova dive molinava ma sine e Jehovaske. Duri koga trebela sine te anav tikne odluke. Adava pomožingja mange te ovav oleja popaše. Siklilum deka trebela te potpirina ma ili te ovel ma doverba ko Jehova, a na ki mande ili ko javera manuša. Oja, sarine amen šaj te arakhen amen ista ili slična tragedije. Ama i doverba ko Jehova šaj te pomožinel amen te ova silna, hem te prebrodina akala tragedije. O dujto stiho, taro 46-to psalam, vakerela: Затоа нема да се плашиме, дури и земјата да се преобрази, и планините да се затресат и да се урнат во срцето на големото море. But šukar opišimo. Duri o planine te našavgjoven andre ko more. Ili te našava sa so isi amen ko akava sumnal. Amen palem ka ovel amen doverba ko Jehova, sar sigurno than kote so šaj te garava amen. Dali tu da osetinea tut agjaar? Dali tute da isi tut čače doverba ko Jehova? O Jakov 2:26 phenela deka o telo bizo duho tano mulo. Agjaar i vera da bizo delija tane muli. Adava so o Jakov phengja baši vera, šaj te phenel pe da baši doverba ko Jehova. Kobor te phena deka isi amen doverba ko Jehova, adava tano beznačajno, ako adava na sikavaja amare postapkencar. Sigurno setinena tumen ko početok phengjem deka i doverba šaj te našavel pe. Adaleske ko than tano te puča amen: Sar šaj te održinav, te zajakninav, hem te bajrakerav mli doverba ko Jehova? Ajde te dozvolina te odgovorinel amenge i Biblija bašo adava. Ka čitina Izreki 22:19. Izreki 22:19. Денес те поучувам тебе, за да имаш доверба во Јехова. Amen sarine sikljovaja te ovel amen doverba ko Jehova. Dali isi amen pomoš ko adava? Te sikljova te ovel amen doverba, te steknina kaja doverba ko Jehova? O Jehova dengja amen i Biblija, kolate so isi izveštaj bašo mokna bukja so kergja len o Jehova. I koga čitinaja hem meditirinaja baši adala izveštaja, togaš zajakninela pes amari doverba ko Jehova. Osven i Biblija, isi amen baro izbor publikacije, kote so šaj te čitina baši o trogatelna iskustvija taro e Devleskere sluge ko avdisutno vreme. Hem adala iskustvija sikavena sar o Jehova pomožingja olenge koga sine lenge najpharo. Javer način so dengja o Jehova te bajrakerel amari doverba tani i molitva. Ki molitva šaj te vakera Jehovaske sa. Sar čustvinea tut, so trebela tuke, so mučinela tu, soske ponekogaš daraja, ili so radujnela tu. Apsolutno sa šaj te vakera Jehovaske ki molitva. I adava tano jekh način sar te zajaknina amari doverba ko Jehova. Javer način tano amare sostanokja, kote so šaj te družina amen amare phralencar hem phenjencar, hem te ohrabrina amen zaedno. Dali tu koristinea akala pripreme za te bajrakere tli doverba ko Jehova? Akana zaedno ka razgledina jekh biblijsko primer, hem te dikha so šaj te sikljova baši doverba ko Jehova. Ka razgledina o primer e Neemijaskoro, koga mangla palem te izgradinel o zidija ko Erusalim. Samo so resla ko Erusalim o Neemija, o neprijatelja uštile protiv oleste. Ajde te čitina so vakerena sine oleske. Ka čitina Neemija 2:19. Neemija 2:19, hem muken tumare Biblije phravde ako mangena akate, ka čitina poveke stihija taro Neemija. 2:19 phenela: А кога го слушнаа тоа, Санавалат, Оронеецот, слугата Тови, Амонеецот и Гисем, Арабјанецот, почнаа да ни се потсмеват и да ни зборуваат со презир: „Што правите? Зар се буните против царот?“ Sine obvinime deka buninena pe protiv o cari. A pokasno, koga počmingja i popravka e zidongiri, o neprijatelja asana sine lenge. Save lafencar omalovažinena len sine hem asana lenge. Ko štarto poglavje taro Neemija, 1 hem 2 šaj te čitina. Bašo adava. Štarto poglavje, 1 hem 2. А кога слушнаа дека го обновуваме ѕидот, Санавалат се разгневи и многу се разљути. Им се потсмеваше на Евреите. И вака рече пред своите браќа и пред самариската војска: „Што прават тие бедни Евреи? Зарем мислат дека ќе успеат? Ќе принесуваат ли жртви? Ќе завршат ли сѐ во еден ден? Ќе ги оживеат ли изгорените камења од купиштата прав?“ Omalovažinena len sine. Phenena lenge bedna Evreja. Ola ka gradinen o zidija. Nae te uspejnen ko adava. Nae šanse, za džabe mučinena pes. Sar reagiringja o Neemija ko akala provokacije? O štarto stiho taro štarto poglavje vakerela amenge adava. Чуј, Боже наш, како не презират. Нивното посмевање сврти го на нивна глава и предај ги како плен и нека станат заробеници во туѓа земја. Namesto te odgovorinel ko lengere provokacije, o Neemija molisalilo e Jehovaske. Savo šukar primer baši doverba ko Jehova. Avdive da, o Jehovina svedokja, avdive da o Jehovina svedokja, za te izvršinen pli važno propovedničko zadača, ola daninena pe ili isi len doverba ko Jehova. O protivnikja mangena te sprečinen len ko adava, te šaj te na izvršinen pri zadača. I ola da isto koristinena adala taktike, sar so sine koristime e Neemijaske. Asana amenge, hem protivinena pes amenge. Duri ponekogaš šaj te šuna sar phenena but poznato, neli, biblijašija, ules trujadžije, a nane li tumen javer popametno buti te keren. A ponekogaš duri džanena te zakaninen pe so nasilstvo. Otvoreno phenena deka mangena te uništinen amen, te na postojna sar religija. Dali togaš trebela te dara ili te otkažine tut? Protivenje hem zakane sine adava so doživinge o Neemija, taj o manuša so gradinena sine o zidija ko Jerusalim. Dali o Neemija darandilo? Dali o Neemija otkažisalilo koga sine le protivenje hem asajbe taro protivnikja? Te čitina ko 14-to stiho hem te dikha so vakerela i Biblija baši adava. 4:14. Штом видов дека се плашат, станав и им реков на достоинствениците, на намесниците и на останатиот народ: „Не плашете се од нив. Мислете на Јехова, великиот Бог, кој влева страв, и борете се за своите браќа, за своите синови и ќерки, за своите жени и за своите домови.“ O Neemija na darandilo. Naprotiv, ov sikagja doverba ko Jehova. Ohrabringja len, hem zajakningja i vera e graditelengiri. Slično sar ko Neemija, trebela te ovel amen doverba ko Jehova. Te molina amen o Jehova te vodinel amen, hem te del amen sila, te šaj te prodolžina amare propovedničko zadačaja, iako soočinaja amen so protivenje, hem asajbe taro neprijatelja. O 14-to stiho, ako zabeležinden, vakerela panda jekh buti so valjani te kera. Ki sredina taro 14-to stiho vakerela: „Не плашете се од нив, мислете на Јехова, великиот Бог, кој влева страв.“ O Neemija phengja: „Mislinen ko Jehova, kova tano baro hem mokno Devel.“ Dali tu mislinea ko Jehova kobor i talo mokno hem silno, koga soočinea tut asajbaja hem soprotivenje? Adava valjani te kera le sekova dive, te razmislina kobor i talo o Devel silno hem mokno. Adava ka zajakninel amari doverba ko Jehova. Hem togaš nae lokheste te otkažina amen koga ka soočina amen asajbaja hem protivenje taro amare neprijatelja. Osven adava, valjani te služina e Jehovaske celo vile. So značinela adava? Adava značinela te da amendar sa so šaj, hem te služina celo amare silaja e Jehovaske. Akana ka razgledina duj biblijska primera baši odova so značinela te služina e Jehovaske celo vile. Jekh primer tano zapišimo ko Marko 14-to poglavje, kote so kerela pe lafi baši e Lazareskiri phen i Marija, koja so čhigja e Isuseske ko šero parfemi kova so sine but skupo. Ko Evangelija spored o Marko hem o Jovan, akava parfemi, kova sine otprilika 330 miligramija, koštinela sine 300 denarii ko adava vreme. Paše jekh beršeskiri plata jekhe prosečno rabotnikoskiri. Iako sine 330 miligramija, znači but skupo parfemi. Ako razmislinaja, na sine hari pare. Ako laja ko predvid deka i minimalno plata ki Makedonija, taro januar 2016-to berš, tani 10.400 denarija, spored o Zavod za statistika, i ako računinaja, jekh beršeskiri plata bi ovela negde 124.800 denarija. Ili otprilika 2030 evrija, ako računindum šukar. I akana šaj te svatina soske na sine, soske nane čudno, koga disave džene tari Isuseskere učenikija bunisalile bašo odova so kergja i Marija. Ola phenena sine, namesto agjaar te trošinel pe sa adava parfemi, šaj sine te bikna le, hem adala pare pomudro, pošukar te koristina len. Te da e čorolenge. Namesto agjaar samo so čhorgja Isuseske ko šero adava parfemi. Olengoro stavi sine adava. Možebi tu, me, isto agjaar šaj bi razmislinaja, neli? Ama, savo sine o stavi Isuseskoro baši akaja postapka e Marijakiri? Ajde te čitina ko 14-to poglavje taro Marko. 14-to poglavje, 8-to stiho, hem te dikha savi sine i reakcija Isuseskiri. 14:8. Таа направи сè што можеше. Однапред го излеа миризливото масло на моето тело, за да го подготви за погреб. So phengja o Isus? I Marija kergja sa so šaj sine. Dali tu da kerea sa so šaj dži kote služinea e Jehovaske? Javer primer zapišimo tano ko Marko, 12-to poglavje, kote so kerela pes lafi baši i čoroli vdovica, koja so muklja duj tikne pare sar prilog ko hrami. Adala duj pare sine lepte, monete, so najtikni vrednost ko adava vreme. Duri pohari tari jekh dnevnica jekhe rabotnikoskiri. Adale parencar našti sine te kinel pe duri ni jekh vrapče, i najeftino ptica so služinela sine sar hrana e čorolenge. Adale parencar našti te kine sine ni asavko nešto. Možebi tu da mislinea, stvarno, but harica adala pare. Ama kova i tano Isuseskoro stavi baši adava? So phengja o Isus baši adava so oj mukla duj tikne pare? Ajde te čitina so phengja o Isus. Marko, 12-to poglavje. 43 hem 44. Тогаш ги повика кај себе своите ученици и им рече: „Вистина ви велам, оваа сиромашна вдовица пушти повеќе од сите што пуштат пари во садовите за прилози. Зашто сите тие пуштија од својот вишок, а таа од својата немаштија пушти сè што имаше за живот.“ So vakergja o Isus? Pa ov vakergja deka oj dengja sa so sine la. O Isus na sporedingja e Marija e vdovicaja. Leske o duj tikne pare so muklja len i vdovica na sine len potikni vrednost taro parfemi so sine but skupo. Soduj denge sa so sine len. Adaleske ko e Devleskere jakha, adava sine so ista vrednost. Dali tu da dea tutar sa so isi tut, dodeka služinea e Jehovaske? O Jehova zaslužinela te da leske amaro najšukar. E Jehovaskere svedokija, kola tane pobuter taro 8 miliona, revno propovedinena bašo e Devleskoro carstvo ko pobuter taro 240 phuvja. Amen siem bahtale so isi amen adaja čest te propovedina o šukar haberi angleder e Devleskoro čhavo te uništinel e manušen so na šunena e Devle. Ako prodolžinea revno te kere šukar bukja, hem ako isi tut doverba ko Jehova, ka šaj te dikhe sar phergjona o lafija taro Psalam 46, 7 dži ko 11. Te čitina zaedno akava stiho, akala stihija. Psalam 46, 46, 7 dži ko 11. Jehova над војските е со нас. Богот на Јаков е за нас сигурна тврдина на високо место. Дојдете, гледајте ги делата на Јехова, зачудувачките работи што ги направи на земјата. Ги прекинува војните до крајот на земјата. Го крши лакот, го здробува копјето, со оган ја пали колата. Покорете се и сознајте дека јас сум Бог. Ќе се возвишам меѓу народите. Ќе се возвишам на земјата. Јехова над војските е со нас. Богот на Јаков е за нас сигурна тврдина на високо место. Ka šaj lično te dikhe o začuduvačka bukja, kola so kerela len o Jehova ko raj sa e poslušno manušenge. Možebi akana razmislinea kola začuduvačka bukja. Možebi mangea lično te dikhe sar i phuv ka ovel pale raj. Možebi mangea lično te dikhe sar okola soj tane ko grobija palem ka ušten, hem ka šaj večno hem radosno te živinen tele ki phuv. Možebi mangea lično te dikhe sar o sakatija palem ka phiren, sar o kašuke palem ka šunen, sar o lalore palem ka keren lafi. Možebi mangea lično te dikhe sar ka ispolninel pe e Jehovaskoro vetuvajne, koga nikoj taro manuša nae te phenel: Namboromo sijum. Možebi mangea te dikhe kobor šukar ka ovel, koga o Jehova ka brišinel sekoja asvi taro e manušengere jakha. Koga nae te ovel nisavi bolka, taga hem piskot. Možebi mangea lično te dikhe o vreme koga nae te oven poveke vojne ki phuv, koga ka ovel amen mir hem nae te dara ništostar. Ili možebi mangea te dikhe o vreme koga i phuv ka del izobilstvo giv, hem sarinen ka ovel amen dovolno hajbaske. Sarinen ka ovel len po kher, hem sarinen ka ovel len pi buti koja so anela lenge zadovolstvo. Akala, hem panda but, but javera začuduvačka bukja, ka šaj lično tu te dikhe len, ako panda akana isi tu celosno doverba ko Jehova.